Mejuah-juah man banta kita kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu si pemena i bas tahun baru enda. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si rembeh enda. Momo, informasi keuangan. Masuk bas momo minggu si berikutna, tanggal 11 Januari 2026, karena BNI yang digunakan bendahara paksa lit kendala. Pelaksanaan kebaktin keluarga, keluarga Nora Nande Iren Tarigan enggo ilakoken i bas wari Rabu, tanggal 31 Desember, jumlah si pulung tujuh kalak, jumlah kolekte 300.000. Perminggun Sidoarjo. Berdasarkan hasil sidang Majelis Runggun tanggal 7 September 2025, maka enggo iputusken emekap mulai bulan Oktober 2025, ibadah pertama i Tebel, Sidoarjo, itingkatken jadi Perminggun Sidoarjo. E maka, man bandu jemaat GBKP Runggun Surabaya si tading i wilayah Sidoarjo, ihimbau kami gelah asa bancina ngikuti ibadah Minggu ku Perminggun Sidoarjo jam 7 WIB. Rapat koordinasi ipebetehken man pendeta, majelis, pengurus kategorial, pengurus PJJ, tim ras panitia akan ilaksanaken rapat koordinasi si ilakoken i hari Minggu tanggal 11 Januari jam 17 WIB, ingan pulung GBKP Runggun Surabaya. Iarapken kerina kita banci muat bagin bas rapat koordinasi enda. Momo tambahan, enggo idilo Dibata pada hari ini jam 8 pagi, Ribu Alvin Ginting, orang tua dari Nande Alvin Ginting di Medan. Untuk informasi selanjutnya, menunggu dari keluarga. Senina ras turang, minggu enda e me minggu si pemena i bas tahun 2026. Ntah pe minggu kenca tahun baru. Minggu kenca tahun baru enda ngingetken kita kerna kuga Tuhan enggo nemani kegeluhenta i bas tahun si enggo lepas. Enggo melala dalan Tuhan nampati kita guna pulah i bas perbeben ras kiniseran. I bas ndalani tahun enda, patuh man Tuhan e me dalanna segelah tangkas man banta kerna penemani Tuhan i bas kita mentasi kegeluhen si dem alu perbeben ras kiniseran. Mari bengket kita ku bas kebaktin enda si cidahken kepatuhenta man Tuhan, ulu kegeluhen ras pengarapenta. Perpulungen asa banci tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-enden 313, ibabai pembimbing. bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. 1 Tesalonika 5 ayat 16, "Meriahlah atendu katawari pe." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas KEE 192, ayatna si pemena seh si peteluken. Ipandu song leader. Perpulungen banci kundul. Pujin man Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin. Andiko mbelinna perkara-perkara si ibahan Tuhan. Kerina kalak si meriah, iakapna rasa merincu ngantusisa. La ipediat Tuhan kita lupa perbahanenNa si mejin. IberekenNa rejeki man kalak si erkemalangen man baNa. Enggo icidahkenNa kuasaNa man bangsaNa alu mereken taneh bangsa-bangsa man bana. E maka sipuji Tuhan alu ras kita rende ipandu song leader. Turang ras senina, megati kebiaren ras perbeben i bas kegeluhen erbahanca kita lupa nandangi perbahanen Tuhan si mehuli man banta. Lanai siakap erguna kita mentasi wari-wari si reh pagin. Latih kal tuhu sebab si penalem gegeta, janah tamba warina reh tambana ka kebiaren e. Seh maka lanai ngasup kita ngantusi pendilo Tuhan i bas kegeluhenta. E maka, mari bengket kita ku bas paksa teneng, guna ngukurken kelepakenta i bas kita, la ngasup nehi pendilo Tuhan, guna rembak ras Ia. Paksa teneng. Mari, siakuken tole kelepakenta man Tuhan arah ende-endenta ipandu song leader. Perpulungen iundang kami kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Tuhan tetap ersura-sura ngkelini manusia. La kel atena kita talu ibahan kearun ateta. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, nina, "Marilah dahi aku, o kam si latih maba beban si mberat, maka kubereken pengadi-ngadindu. Tamakenlah pasangenku ku kudukndu janah erlajarlah i bas aku nari. Sabap aku melias janah meteruk ukurku, alu bage idatndu me kemalemen ate." Malem ateta, sebab Tuhan ngalemi kelepakenta, janah ipenahangina perbeben ras kiniseranta. E maka, mari sipuji Tuhan alu ras-ras kita rende ipandu song leader. perpulungen banci kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Masmur 95 ayat 1 seh 7. Masmur 95 ayat 1 seh 7, iogeken alu responsoria. Bagenda firman Tuhan. Mari kita rende muji Tuhan, ersurak-surak man Dibata kecionta. Sabap Tuhan kap Dibata si mbisa, Raja si mbisa, ganjangen asangken kerina dibata-dibata. Ia erkuasa i babo lawit si enggo itepaNa. Sabap Ia kap Dibatanta, kita bangsa si ikelengiNa, kita endesken rarasen biri-biri si ipermakanina. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari sipesikap pusuh ukurta i bas kita megiken ras ngaloken Kata Dibata, alu ras kita ersada i bas toto. Ertoto kita. Tuhan Dibata, si Mada Kuasa dingen Maha Mulia, si kundul i bas kursi kinirajan Surga. Ngataken bujur kami man baNdu, Bapa. Meriah ukur kami, Tuhan. Enggo ka taruhkenNdu kami minggu pertama tahun si mbaru 2026. Bukan karena kuat, hebat, dan gagah kami, tapi karena kasih-Mu, setia-Mu, anugerah-Mu, dan kebaikan-Mu bagi kami semua, Tuhan. Bapa, kembali, Tuhan, kami mau mendengarkan dan menerima firman-Mu serta kebenarannya untuk membawa kami tetap berjalan di jalan Tuhan, erdalan i bas terang Tuhan. E maka KesahNdu si Badia si ngajari ras betangkas kataNdu man kami. I bas gelar Tuhan Jesus, enggo reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta, ogen sipeduaken surat Rasul Paulus man perpulungen Pilipi, Pilipi 3 ayat 12 seh ayat 14. I bas bahasa Karo iogeken kami Kata Dibata man banta kerina, bagenda nina, Kiam kempak tujun. Labo kukataken maka aku enggo ndatken si enda ntah pe enggo serta. Aku tetap erpala-pala guna ndatken pemere si enggo isikapken Kristus Jesus. Guna si e me aku iteguna, janah ijadikenNa jadi sikerajangenNa. Situhuna, o senina-senina, labo aku erpengakap maka enggo aku ndatken pemere e. Tapi sada ngenca si kubahan e me, ngelupaken kai si arah pudingku, janah erpala-pala ndatken si arah lebe. E maka pinter aku kiam ku tujun, guna ndatken pemere e, e me pendilo Dibata, guna kegeluhen i Surga, si ipesehNa man bangku arah Kristus Jesus. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si peduaken. Perpulungen kekelengen Tuhan, Shalom man banta kerina. Mejuah-juah. I bas geluh enda sangat-sangat penting kal mempunyai tujuan. Ya. Lit tujun nggeluh. Kita reh umpamana ku gereja enda, tentu tujunta labo ngenen HP-nta, me bage? Bukan melihat HP kita, apalagi berita-berita medsos di dalamnya, tapi kita melihat Tuhan, supaya kita bisa berjumpa dengan Tuhan. Membaca firman Tuhan, mendengar firman Tuhan, hidup di dalam kebenaran firman Tuhan. Sekali jadi, ada seorang pemuda, dia naik kuda. Ya. Dia menunggangi kudanya. Kira-kira 20 meter ke depan, idah temanna. Idah temanna, temanna ndai sangana tedis. Dia lagi berdiri. Berdecak kagum temanna si sangana berdiri ndai. Ngidah temanna si naik kuda. Prap, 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 bage kira-kira. Wah, mantul nih, nina kira-kira temanna ndai ngidahsa dengan langkah tegap kudana ndai. E maka, pokokna dia sangat-sangat terpukau, kagum. Kira-kira 2-3 meter nari ras ia, e maka enggo banci ngerana. Maka ditanyalah oleh temannya yang berdiri itu kepada temannya yang lagi naik kuda tadi. "Eh, ke mana, bro?" Bage kira-kira. "Ke mana, bro?" nina. Kai kap nina jawaban si erkuda ndai? "Ke mana-mana," nina. Eh, lala aku salah, megi ate temanna si tedis ndai. "Ih, aku tanya mau ke mana kamu, bro?" nina ka sekali nari. "Ya, ke mana-mana lah," nina ka. E maka, sangkin penasarenna temanna ndai, si nungkun ndai, sungkunna sekali nari. Sekarang, sekali lagi saya tanya, kau bilang ke mana-mana, ke mana kamu pergi nih? Mau ke mana kamu menunggangi kudamu itu? Alangkah dia herannya menjawab, mendengar jawaban temannya yang naik kuda tadi. "Ke mana nanti kuda ini berjalan, ke situ aku," nina. Ertina arah gambarna enda, arah ilustrasi enda, bage me kegeluhen kalau tanpa tujuan. Adi erdalan la ku tujun, tidak punya tujuan, tidak punya goal, maka ke mana-mana hasilna, oke? Ke mana-mana. Malu bertanya, nina, ke mana-mana, nina. Malu bertanya, ke mana-mana. Bage pe hidup tanpa tujuan, maka ke mana-mana akhirnya, tidak ke mana-mana, la seh ku bas tujun. Perpulungen kekelengen Tuhan. Kata Dibata ngingetken aku ras kam, kita kerina, i bas minggu si pemena, minggu perdana di tahun baru 2026 ini, supaya semua kita membuat tujuan kita untuk 2026 ini. Kata yang lain mungkin waktu itu ada resolusi nina, bage? Lit resolusinta, lit ateta tujunta i bas geluhta. Lit ateta tujunta i bas kegeluhen enda. Tentu tujunta i bas si e tujun si payo, si mehuli, si ngena ate Tuhan. E maka si pertama, si peseh Kata Dibata nina ndai jenda, mari kita kerina sadar akan ketidaksempurnaan kita. Enda me si peseh Rasul Paulus, nina ndai bas ayat 12 ndai, "Labo kukataken maka aku enggo ndatken si enda, ntah pe enggo serta." Serta ertina sempurna. Aku tidak sempurna, aku belum mendapatkannya loh. Kalau kamu berpikir, hai jemaat Filipi, kalau kamu berpikir aku sudah mendapatkan semua dan sudah sempurna, oh no, no, nina bage kira-kira. Lang. Aminna pe aku enggo majekken melala gereja perpulungen, perpulungen Filipi, perpulungen Tesalonika, ras si debanna. Tapi aku ini belum sempurna loh. Belum kudapatkan semua. Dan aku i bas enda sadar diri loh, nina. Bage me kita pe bas kegeluhenta. Mari siikuti teladan Rasul Paulus enda. Sadar kita sesadar-sadarna bahwa labo denga kita mendapatkannya. Ya. Dan kita belum sempurna. E maka i bas si e bagi Rasul Paulus dia rendah hati, meteruk ukurna, la ia meganjang ukur. Labo nina, "Ia, aku me enggo melala kupajekken gereja i kutandu enda Filipi, Tesalonika ras si debanna kerina. E maka aku enggo sempurna." La bage nina Rasul Paulus. "Aku bali ras kam nge." Bage nina Rasul Paulus, meteruk Rasul Paulus. "Aku seperti kam juga. E maka aku belum mendapatkannya dan belum sempurna." Perpulungen kekelengen Tuhan. Jangan berhenti untuk bertumbuh, ertina. Nah, sebagai anak-anak Tuhan Yesus, jangan pernah berhenti bertumbuh. E maka kita harus menjadi seorang pembelajar, terus belajar. Enggo pe uga ganjangna sekolahta, teruslah kita erlajar. Enggo pe melala kal pemahaman kita akan kehidupan ini juga akan firman Tuhan. Mari terus erlajar arah firman Tuhan, supaya kita terus boleh bertumbuh dan berbuah. Si peduaken, nina i bas ayat 13 ndai, gelah kita ngelupaken apa yang sudah ada di belakang kita. Bacaken kami ayat 13 nina, Situhuna, o senina-senina, labo aku erpengakap maka aku enggo ndatken pemere e. Tapi sada ngenca si kubahan e me, ngelupaken kai si arah pudingku, janah erpala-pala ndatken si arah lebe. Aku melupakan apa yang di belakangku dan berusaha dengan sekuat tenaga untuk mengarahkan diri dan mendapatkan apa yang di depanku. Mari perpulungen kekelengen Tuhan. Tah uga gia ndube, kai gia si terjadi i bas tahun 2025, itu semua sudah berlalu. Itu semua sudah di belakang kita. Ntah e kegagalenta, lit kegagalan i bas si e, lupakan. Termasuk i bas si e adi keberhasilen e pe, tapi adi e menghambat ku bas kinitekenta, mari lupakan. Lupakan yang di belakang kita. Mana tau lit kegagalenta, ndube lit sura-suranta, lit rencananta, bagenda pagi, bage gelah kudatken, gitu. Ternyata tidak kita dapatkan. Janah i bas si e, i bas kegagalan e ndai, banci jadi kita terlalu menyalahkan diri kita. Banci ka bage. Kita menghakimi diri kita. Kita menyalahkan secara berlebihan dirinta. Enda pe la pas. E erbanca kita i bas enda, adi kita terlalu menyalahkan diri kita, membuat kita i bas e kurang semangat. Bage min barna kuban, tapi la kap bage kuban. E maka, ih, gualah aku e, gualah aku e. Kita menyalahkan diri kita. Lupaken si e nina Tuhan arah Rasul Paulus. Ola kita terlalu memojokkan diri kita, menyalahkan diri kita. Jangan seperti itu. Bage pe adi katakanlah lit ka keberhasilan-keberhasilan kita di 2025 yang lalu. Jangan itu membuat kita cepat berpuas diri. Ola ka ninta, "Ih, aku makana, bage si nge kuban enggo kudatken. Demikian dulu kurencanakan sudah kudapatkan." Puas ka kita merasa puas dirinta. Maka i bas e, enggo ka kita jadi mager, oke? Banci ka kita jadi malas bergerak. Ya. Bahkan bisa kita masuk kepada terlalu nyaman dengan zona nyaman kita. Mari keluar dari zona nyaman kita. Terus bertumbuh. Terus kita erlajar. Terus berusaha, terus berjuang dan gigih i bas 2026 enda. Fokuslah pada apa yang di depan. Kai si lit lebe-lebenta e mekapken Tuhan ras janjina. Penyertaan Tuhan. Mula kari banci ka bagenda da kam. Ih, mbarenda pe 2025 ndai banyak masalah yang kuhadapi. Entah sakit penyakit, entah usaha belum seperti yang kubayangkan. Ih, masuk lagi 2026. Gualah enda, gualah e. Enggo terlalu mbiar ka kita. Tidak seperti itu nina Tuhan. Bagi nina ndai bas invokasionta. Ya. 1 Tesalonika 5 ayat 16 ndai. Meriahlah atendu katawari paksa pe nina. Bersukacitalah setiap saat. Bage me bas anak-anak Tuhan, kai maka kita bersukacita? Mengapa kita bersukacita? Dikatakan tadi dalam Mazmur 95 ayat 1 sampai 7. Khususna ayat 7 ndai nina ndai. Tuhan kap si mpermakani kita. E maka la perlu kita mbiar. Itekanken i bas minggu pertama enda. Jangan takut, Karena ada Gembala Agung kita, itulah Tuhan Yesus Kristus. Sakit kita pasti sampati Tuhan kita. Pasti pepalemna kita. Topangna kita i bas kelemahan-kelemahanta, i bas kegagalan-kegagalan kita, Dia akan berikan kekuatan dan Dia akan berikan pada saat yang sama jalan keluar. Em Gembala yang Agung. Em Tuhanta Yesus. E maka la perlu aru atenta. La perlu aru ateta. Daripada kita erberjut-berjut, daripada kita bermuram durja, ermeriah ukur nina ndai. Ermeriah ukur kita janah i je me kari sidah. Tuhan e erdahin, erkuasa, bahwa Dia menyertai kita. E maka seh kita ku bas ayat 14, ayat terakhir. Nina ndai jenda, "E maka pinter aku kiam ku tujun guna ndatken pemere e, e me pendilo Dibata guna kegeluhen i Surga, si ipesehNa man bangku arah Kristus Jesus." Alu kata si deban, i bas bahasa Indonesia nina, "Mari berlari dengan tujuan yang jelas." Berlarilah kita dengan tujuan yang jelas. Rikut ras temata nina sekalenda, kiam kempak tujun. Ola erdalan santai. Tapi justru kataken jenda pakena kata kiam kempak tujun. Rasul Paulus melihat bahwa hidup ini seperti berlari. Berlomba, perlombaan berlari. Pelari si kiam ia. Tentu la ninna waktu erlumba, la ninna ku kaos, gua temanku e, enggo ka ia lebeku, atau arah pudi, nina ka ku kaos, temanku e pe, sitik la ngenca lebeku. La bage nin, apalagi ninna ku belakang, ise nge si arah pudingku, ise nge si enggo talu, lang. Seorang pelari, katakanlah pelari 50 meter entah 100 meter, dia akan melihat, oh, di sana, itu garis finishnya, itu garis akhirnya. Maka aku akan berlari sedemikian rupa, sekencang-kencangnya, sekuat tenagaku, supaya aku nanti yang pertama menyentuh garis akhir. Bagem sekalak pelari. Bagem si idah Rasul Paulus. E maka la ku ngenen ku kiri, la nin ku kemuhen, apalagi ku pudi, tapi ku lebe saja. Jenari kiam aku sekuat tenagaku. Gelahna kudatken pendilo e, e mekapken persuruhen Tuhan. Ndalanken pedahna, ndalanken si ngena atena, mencari perkenanan Tuhan, supaya hidupku berkenan di hadapan Tuhan Yesus, dan mahkota itu boleh kudapatkan, yaitu hidup kekal. Sekalak pelari, adi menang ia, datna medali. Ntah tama i bas takalna, ntah tama bas burana, atau lit ia ndai bagi kepingen emas ndai. Tapi kita mendapatkan mahkota yang tidak binasa, yang tetap, yang kekal adanya. E me kegeluhen si rasa lalap, mulai gundari nari. E maka mari dage perpulungen kekelengen Tuhan. Bagi kata Tuhan sekalian ndai, mari arahken pandangan kita ke depan, ku bas tujunta ndai. Gelahna i bas segedang tahun enda, kita erdalan i bas dalan Tuhan, menuju mpermuliaken Tuhan. Lit 52 minggu tahun enda. Enda si pertama. Lit 51 minggu nari. Janah ada 365 hari satu tahun. Ini kita sudah jalani 4 hari. Hari yang keempat. Berarti masih ada 361 hari lagi. Mari tetap arahken dirinta. Arahken pandangenta ku bas persuruhen Tuhan. Ndalanken tri tugas gereja. Kita bersatu, berkoinonia. Kita bersaksi, bermarturia. Jenari kita berdiakonia, kita saling melayani. I bas si enda me tentu malem atenta. Malem ateta, meriah ukurta, keselamaten e kini dan nanti selama-lamanya menjadi milik kita. Amin. Mari kita satu di dalam doa. Kita berdoa. KataNdu si badia enggo seh man kami, Bapa. Gelah kami la santai-santai, apalagi berhenti ngadi kami. Terlena kami i bas perlomban kiniteken. Tapi kiam kami, fokus kami, berjuang kami dengan gigih, dengan tekun, dengan ulet, ndalanken persuruhenNdu, mpermuliaken Kam, ngkelengi Tuhan ras ngkelengi teman manusia. Mari Bapa, suanken, pepanken kataNdu e ku bas pusuh ukur kami. Nggeluh kami bas tujun, erdalan ras kiam kami menuju tujun, keselamaten jadi sikerajangen kami, gundari nari seh rasa lalap. I bas gelar Tuhan Yesus enggo reh kami ertoto. Amin. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh iduk si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, si ipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wari enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken ula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat kundul kam kerina. Ersikap kita ngendesken persembahenta man Dibata. Kata Dibata, palas persembahenta, Masmur 4 ayat 6 nina, "Persembahkenlah persembahen si patut man Tuhan, dingen ernalemlah man baNa." Amin. Janahna kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Tuhan, ibabai pemandu ende-endenta. Lalap sikataken bujur. Mari sada kita i bas pertoton persembahen, rikut pe syafatta. Ertoto kita. Meriah malem ate kami, Tuhan, si mereken waktu ras kesempaten man kami ersembah man baNdu i bas minggu si pertama, minggu pemena tahun si mbaru 2026 enda. Janah KataNdu si Badia pe enggo radu ras kami ngalokenca. Sebagai jawapen kami atas KataNdu, e maka iendesken kami persembahen kami man Tuhan. Aloken Kam, Bapa, persembahen enda. Radu ras persembahen wari Minggu enda, iendesken kami pe persembahen anak-anakNdu si debanna, persembahen si deban, Tuhan, i bas bentukna. Mari Bapa, pasu-pasu enda kerina, guna mpermuliaken Kam, guna pebelangken Berita Si Meriah, Kinirajan Tuhan i bas doni enda. Jenari tetap itotoken kami pendahin pencarin usaha kami ku bas minggu si reh enda, Bapa, ku bas wari-wari si reh enda. Pasu-pasuNdu, Bapa. BerekenNdu rejeki si simpar. BerekenNdu keperlun-keperlun kami, Bapa. Gelah tangkas tuhu man kami, Tuhan Gembala Agung kami, yang senantiasa menjaga, melindungi, memelihara kami. Bapa, i jenda Tuhan ertoto kami, nandangi kerina kami anak-anakNdu, serayanNdu, kemahenNdu, majelis, pertua, diaken, emeritus, bage pe kerina keluarga, bage pe kerina pengurus, rikut pe kerina jemaatNdu, Bapa. Mulai bas orang tua kami si enggo lanjut usia, Saitun, Moria, Mamre, anak-anak kami Permata ras KAKR, rikut pe guru-guru KAKR. Pasu-pasu kami sada minggu enda, Tuhan. Temani jaga kawali kami. Mari Bapa, berekenNdu kesehaten kejuah-juahen. BerekenNdu dame sejahtera man kami kerina. Bapa, i bas kerina kerinduan kami, baik kerna kesehaten, bage pe kerna pendahin pencarin kami. Pasu-pasu Tuhan, berekenNdu jawapen doa man kami kerina. Bapa, ertoto kami kerna rapat koordinasi, baik majelis, pengurus kategorial PJJ, tim ras panitia, si laksanaken i bas minggu si reh enda, jam 17 WIB i gereja. Pasu-pasu Bapa, gelahna terkoordinasi, terkomunikasi kerina kai ate kami si dalanken kami i bas tahun si mbaru enda. Bapa, ertoto kami nandangi anak-anakNdu si berulang tahun i bas sada minggu enda, mulai bas wari enda, seka ku bas tanggal 10. Kekelengen kami Nora Nande Jessica Sembiring, Nande Agung Surbakti, Katarina Beru Sitepu, Junas Ayu Amalia Beru Purba, Rizka Yeni Anggina Beru Surbakti. Bage pe ulang tahun perjabun, telu jabu Bapa. Keluarga Bapa Edo Pelawi, keluarga Stefanus Ginting, keluarga Bapa Jorekel Kaban. I bas waktuna kekelengen kami berulang tahun, dame, meriah ukur, malem ate, panjang umurna Tuhan. SehkenNdu sura-surana, kerinduanna i kuhindu Bapa. Tuhan, tetap kami ertoto nandangi anak-anak kami kerina, si kitik denga. I bas pertumbuhenna pe, i bas persekolahenna pe, tumbuh kembangna Kam si campur tan, Bapa. Janah mulai ka pepagi anak-anak kami memasuki tahun ajaran baru. Pasu-pasu Tuhan i bas kenca libur sekolah nari. Kerina berjalan dengan baik, kerina tekun semangat i bas erlajar. Bage pe anak-anak kami si libur denga, anak-anak kuliah si libur denga, Kam si nemani ia, gelah isina wari-warina waktuna untuk hal-hal yang berguna, bermanfaat untuk masa depan. Itotoken kami anak-anakNdu si la ngandatken dahin, berekenNdu dahin, bage pe si enggo erdahin, semakin meningkat maju pendahinna, Bapa. Anak-anak kami si la ngandatken jodoh pe, berekenNdulah jodohna, Bapa. Gelahna tole malem atena i bas perjabunna ermulia Tuhan. Keluarga si la ngandatken tuah pe, ibaba kami bas doa kami, berekenNdu tuah, berekenNdu kesusuren man bana, Bapa. Malem atena menyempurnaken cinta kasih ku tengah-tengah jabuna. Bapa, ertoto kami nandangi anak-anakNdu si sangana sakit, bage pe pemulihan. Nora kami nande Ivana Barus. Tetap Kam campur tangan, tetap Kam erdahin, Bapa. Jenari idat kami berita maka kekelengen kami, Ribu Alvin Ginting, ndai erpagi-pagi jam 8, enggo ia idiloNdu, Bapa. Enggo ia mulihken ku Kam, Tuhan. La peraten kami, Tuhan. PeratenNdu kap si jadi. Enggo kami ertoto, enggo kami mindo. Tapi kelengen ateNdu asangken keleng ate kami man orang tua kami. Janah ia enggo erleka i bas sakit penakitna nari, i bas kerina kelemahen fisikna nari. Ia sudah bersama Tuhan di dalam keabadian. Nandangi keluarga si tading, Tuhan menguatkan, Tuhan menghiburkan. Mari Bapa topang kerina kekelengen kami, subuk nande Alvin si enggo leben ku Medan, guna mereken penghormaten ras keleng ate man orang tua. Bage pe, Bapa Alvin ras keluarga si lit denga tading i jenda, i bas rencana ku Medan, Kam si nampatisa, Tuhan. Bapa, kota kami, Surabaya, Sidoarjo sekitarna, provinsi kami, rikut bangsa ras negara kami Indonesia, kerina pemimpin-pemimpin kami pe, tetap itotoken kami, Kam si ngajari, ras Kam si mpengasup ia ndalanken kebenaran Tuhan. Enda me dage toto sembah kami, Bapa, alemi kami bas kerina salah lepak kami. Sebab reh kami man baNdu, i bas Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Tuhan enggo mereken penampatNa man bandu. Labo ipediatNa kam i bas kebiaren, isampatiNa nge kam i bas mentasi perbebenndu. Kegeluhenndu terus erdalan, janah wari-wari terus sambar reh. Nggit nge kam guna tetap ncidahken kegeluhen si patuh man Tuhan, janah tetap ernalem man bana? Si peteguhi perpadanenta man Tuhan, alu ras kita muji Ia, rende kita ibabai pemandu ende-endenta. Bagi niajari Tuhanta Jesus pertoton Tuhan, mari dage ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu badia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken mah man kami nakan cukup bas wari si enda enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Senina turang kekelengen Tuhan si kukelengi, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, ulanai kam mbiar, sebab Tuhan kap si njayam kegeluhenndu. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta nggo dung, seh paksana kita saat teneng, saat teneng mulai. Saat teneng nggo dung. Bagi biasana, man kam senina turang kami, bage pe anak-anak kami, si mbaru denga atau sekali enda denga kebaktin i bas gerejanta, iundang kami kam ku lebe guna mpertanaken dirindu. Ya, Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu, bage pe selamat tahun baru man banta kerina. Man si nihamati kami, pendeta, bage pe majelis, ras jemaat Runggun Surabaya kerina, jenda petandaken kami, gelar kami Winner Tarigan, tah pe Bapa Geri, Bere Sembiring Kembaren, Moria Tengah Jabu, Beru Sembiring Depari, Bere Karo-Karo Sitepu. Jadi anak si enggo ipelimiken Dibata tengah-tengah jabu lit me telu, enda radu ras kami si pertama, enda gelarna Gerard Tarigan. Kebetulan nande Tengah Jabu ntah pe Moria ras anak-anak la banci gabung, reh ku jenda bas kesempatan enda. Jadi, situhuna kami jenda dalan-dalan saja erkiteken anak Tengah Jabu enda kuliah i jenda, i ITS. Jadi, dalan-dalan saja ku jenda i bas akhir tahun. Kami asal i Runggun Balikpapan. Jadi enggo mungkin telu empat wari lah i Surabaya enda. Adi kuta i Buluh Naman, Kecamatan Munte, adi Moria Tengah Jabu, kuta i Perbesi. Jadi, enda ia mungkin kami pe labo kari ndekah jenda, pagi pe enggo mulih ka ku Balikpapan. Radu ras anak, ence kari mungkin bulan Februari ka ia maka mulih ka ku Surabaya. Jadi ia tingkat sada denga i bas kuliah, jadi mungkin dekah denga kari jenda. Tapi erkiteken mungkin waktu cukup ndoh ya dari arah Mulyosari ku jenda, jadi mungkin ia lenga, denga kesempatanna radu ras kami reh ku Runggun Surabaya enda. Jadi salam ras mejuah-juah pe kataken kami man pendeta, Pendeta Juris Tarigan, kebetulan kami pe enggo pernah jumpa ka i Balikpapan sebelumna. Enda sitik arah kami, bujur ras mejuah-juah. Tambah itu. Ya, oke. Silakan. Ya, bujur sikataken man turang seninanta, lit denga. Adi lanai lit, enggo banci kita sisalam-salaman, Pendeta.